bwana ineyo ndaenda ndichakwera ndakhala naye bwino mota SG ngati mukundifuna ngati mungandilole kuchipaniko ineyo kuteko lero zili ndinuyo koma ngati simundifuna khani dzanu Malawi Camera. Munthu ameneyu ndi wa kuchikwawa north akuti dzina lake ndi Joanika komano mmene akuyankhulira pena pake amakutenga akukhala phe umangomvetserera akumazi akukhala zinthu zina zake ziri kuti munthu ameneyu apeti chikhedo chake nchotani wauza SG Richard Chimwene Banda akuti kasemati samandi kabwakuloniko I don't care koma ineneyo kwenikweni ndikuyimira anthu angawa komanso china nchina kuti tifuna tiyende nanu inuyo koma ngati simukufuna khalani zanu zimenezo pasonkhano pamenepo nde anyway amene ali ndi njira zake zimene iye akumayankhulira apapa nde ndingomvetsera nde mundiuze kuti inu mwatulamo chani mwa iyeyo taitanizana panopa ifoti ndi mawu oti ndikuwuzeni ndikumvana asisi munakondwe iyayi ngati munakondwe munene tunkakhaye pansi anthu amene mwachoka kwa Chavala mulipo pano amene mwachoka kumfera mulipo mwachoka Ntsapamu mulipo amene mwachoka chakwape nde utakwezani manja ndikuoneni izi zidzamba kuonera nkhope tsopano tidzionana nkhope nimafuna ndithokoze kwambiri asekretary general chifukwa chakubwera kwanu mutamva zoti tini nsonkhano inuyo munanena kuti ndibwera poti ndinu mkulu ndiye tinati abwerani beni ndiye mudzakhala guest of honor koma ndithokozenso kupezeka kwa nduna zonse zimene muli pano ndikupeza kuti a guest of honor ndi amene atakuyimitseni chifukwa inenu ngofuna ndiyankhule ndi anthu akenako ndikakhale pansi koma koposaposa ndithokoze kwambiri kupezeka kwa apa Mount Lundu inuyo mukapezeka panopa ndiye kuti zinthu zizili bwino ndinu mbuya athu inuyo ndithokozenso mafumu matiye mwachita kuchoka ku Nsanje kubwera panopa msonkhano wa kuchikwawa north ndithokozenso magulupu anamira ndanzanu ndikuonani ngoko mwachita bwino kwambiri muli boko basi tingakunyozeni koma chimene taitanizirana pano ndichochepa kwambiri mwana ifoti msonkhano ndi wakunoko mundilole ndilankhule kaye chimene ndaitanizirana ndinu abale kuti tikumane pano nkhani yake 1 anthu ifeyo tini mavuto ndikunama mavuto amene wasikutayamba dzulo sikutayamba ndi ine yani nimafuna kuti ndilankhule nanu zina zimene ndikukumbutseni zimene tapanga komanso ndikufuna ndikuwuzeni ngati lerolo simufuna kuti ndiyimire mukhoza kunena dzanu koma lero ndikufuna ndikuwuzeni uteko ndikufuna ndiyimire ndipo ndiwinanso tambana ndikulankhula ndinu yonse ndiyankhula ndi awa ya chifukwa awawa achita kubwera akamaliza adzipita akapita atitsala tokhatokha kumudzi kuno mavuto tili nawo ndipo tikufomera koma chimodzi tingakambe nchone mavuto tili nawo koma bora kusiyana ndi kale chifukwa chani tikutero pali zina zimene zapangika ineyo ndakhala MP wanu muli simunganinyozeya ndipo simukuyenera kundinyozeya zilipo zina zimene tapanga ndipo kunkhani ya maphunziro tapanga zinthu zambiri tapangapo masekondale kumfera uku kunjereza kunkuzi ndi kwinako masekondale tatulutsa ambiri ndipo wakulu amene watithandiza ndi achakwera mutati muone zitukuko izizi zambiri zapangika kuchokera 2019 nakuthandizana mesa ndinu nomwe mamba kutukana kumana kuti chomanika izi tikumona bwinoyo achakwera atabwera zina tapanga zambiri tapanga kunkhani ya maphunziro kunkhani ya zaumoyo tapanganso ndipo inuyo ndinu mboni kuti kumfera kucha health center icha ndi zina zotero tikuyesetsa kupangabe zimene zizi atithandiza ndi aboma awa achina chimwendo ndi anzawo ndi amene atithandiza kunkhani ya zamalimidwe inu mukudziwa za Chile Valley irrigation project ichitika ichi ndipo chakomera president kuti ngani ena anabwera umene akuti ya chingalande chikuteko zaima kwani mesa timadzoti zaima ndife sizinayime ya ndipo chimene chachitsekulira posayidwa pakuti ifeyo kunoko chikwawa north 6 kilometers ichi tiyambepo misewu tapangapo pali ina yatikanika tinapangeyi koma ina tapanga moti kwa Chavala ndi kwina tapanga nsewu tapanga mabridge zinaso ndizi achakwera atithandizapo tapanga bridge ngati yakulikubula panopa ili nkati ndipo ndimafunanso ndinene panoteko nsewu wamboma ukana unativuta kwambiri ndipo panopa contractor alipo
kuti konse opita ubomawu ndiukonza mukachita masela ndito utcha dzina langa koma ukonzedwa moti ena asabwere kumatukana atukane ine pano chabwino mutukane ine koma kuti utukana achakwera le amapanga chonse kunkhani za misewu ndi infrastructure zina zonse tikupanga ndipo zinatapanga si zonse zimene nakulonjezani zimene ndapanga nchifukwa ndikuzani kuti ndifuna ndimenso ndikanakhala kuti ndamaliza nkanena kuti ndime kuti nditani koma sindinazimalize yayi ndipo ngati ineyo sindinazimalize ena ontsaone ati afuna ime angakazimalize zimeneja ngati ineyo nazimalize iwo akazimaliza nanga mulopanga nchumani bwana bebani pano tukambirana kaidza ku constituency chimodzi ndimafuna ndinene nkhani songa khale ya zachitetezo security mbali inatayesesa moti tikunena pano ngakhale kumfera police unit ija tikuitsegulira posache baba kwacha mfalanso tatutsanso police unit kuti ikapangidwe zinthu tikuyesesa kuti tipange sinnakupangireni zonse yayi mzikomo kwambiri ndipo tabwera panopa kuteko ndimafuna ndikuwuzeni kuti pali zinthu zina ngakhale nkhani ya basi dzagwira imani kaye dzagwira ngakhale magetsi tuneyo kuti azimawa kutereko tayesetsa kolokwape ndikuteko magetsi amadzimambo amanena kuti azima chifukwa kuti tinabweretsa ndipo panopa kuteko kuti ndipo aniona kuti posachedwa pa miyezi iwiri tikubweretsanso magetsi moti apresident abwera tikatsegulire kundula nsanje kwa chavala misengo kumene kuchakutika magetsi osati tikudikira chaka cha mawatu ya pompano tisanamalize temu iyi china ndimafuna ndinene inu mukudziwa kuti nkhani za madzi tapangapo mijigo ndi zina zotero komanso ngakhale madzi amapayipi tayesetsa sikonse kumene tayika iyayi koma tapanga moti zinthu zonsezi tapanga chifukwa boma lanu olemekezeka latithandiza boma lathu ilili bwana latithandiza ndipo apresident achakwera atithandiza kutero ngati mmaona ngati zinthu zija nimabwetsa ndineyo ineyonso ndimachita kupatsidwa mwamvetseti ndipo zinthu zonse tabweretsa zija chifukwa ineyonso ndili konku kukadya kudzoma ndiye kuti amako ali konko ukati kudzoma ukadye ndiye kuti amako ali kuti ankanawo ngati anangeyi kumaidyayi kuchisenga mana tikudya kunomi nkukhana wako kungakhala kuti wako ngabeko ungadya iyayi kuteroko zitukuko izizi ena kwawalira kwambiri ma-MP yawo sana athandize inuyo sinakuthandizeni ineyo daima ikanikaye manja mwamba ndikuoneni nkhope kuno inuyo nakuthandizeni ndiye kukuthandizani kuja kuteko kwachitika chifukwa choti ineyonso ndinathandizidwa ndipo andithandizawo ndi achakwerawo ndipo ineyo andithandizadi moti ndinakuwuzani nthawi nake kuteko ndikufuna ndiyimire ndipo ndizona ndiyimiradi ndipo ndiwinadi bwana kunoko zisankho kunoko tinapangati atimaliza pa 15 May pa 15 May kunoko tikhati amaliza kaya anthu adziyenda afuna mavoti angapeze ine ndili kunoyo anthu mavoti angapeze ine ndili kunoyo ndipo anthu amene angandivotere ndinuyo ndiye natasi ya umudzi aja koma ngati mukuona kuti ndi bwinoyi ndiwuzeni kuti ndi bwinoyi mungakanene kuti sindi bwinoyi ne ndipo ntchito iyi ndikanati ineyo iyi ndikanika mesa nkanakuza nchimodzimodzi mmene ndimayenda ndi achakwera nkumati nawo ndondondo akanakhala kuti ali bwinoyi mesa nkakuza inu president kuti munakumana naye mapresident amakumana ndi inuyo amakumana ndi ife moti mmene akamuona ngati ndamuona kuti ali bwinoyi nkanakuwuzani koma tufuna tithokoze kwambiri moti imani kaye ndikuwuzani ineyo bwana msonkhano ndi wakunoko kuchikwanofi obwera anu tupatsani 10 dekani kaye izizi ndidzatu kaye kumudzi kuno zanjala ndiye tikambayi moti enafe mukationa tikatonenepa koma anjala
koma njala iyi kubwera mbali yathu tikuyesesa mufuna mune kuti ine ndikuyesetsa kuti iniyo mudye bila mudzinena ifa mabwana ndomwewa koma tidzinena kuti adzikuchepa ndikunena izizi pazifukwa chifukwa ena bwana akuleko msonkhano kuti aupange 40 masiku apitawo kunabwera anthu amanena kuti ineyo sindili bwinoyo ndi anthu awanawo zoti ngati sindili bwino mundiuziretu ndidzisiye koma ndifuna ndikuthokozeni kwambiri nonsenu chifukwa chabwera kwanu chimodzi timafuna tinene ndichomanena kuti zimene ndakuthandizanizi ndakuthandizani chifukwa choti achabwera atithandiza ndipo Chikwawa North ifeyo tathandizika ena titathamangira kwambiri unduna ndipatsa ndi achabwera ndipo inuyo munapindule kutero kwandipatsa ndi achabwera nchifukwa chake nditayenda m'maeriyamu ndinakuwuzani kuti koma mmene zililimu zisankho zimene zikuyendera ifeyo tiyimanso koma tikuona ngati kuti achabwerawa tikasiyapo ifeyo nkukhala panopa sizikhala bwinoyi izizi ndikuwuza inuyo akunjira chifukwa zimene ifeyo kunoko timapangana inuyo simungatihongeyi inuyo simungatiteyi timakambirana tokatoka nkupanga kulani yathu nchifukwa ifeyo ndinakupezani ndinetu ndipo mmene ananenera ati ye mucha ndizoona bwana kunoko tinapangana kenako gemu iti tayiona tanoti tinene moona mtima mmene ndayendera ndi achabwera ineyo mafumu soni makuwuzani nimatokunkerani khomo ndi khomo inuyo macheya amailiya ndinakuwuzani kuti lwidzi tikati time independent dzioneka bwinoyi munthu utenda naye konseku lero ndedzinota taimakayepo ukakhala independent ndiye kuti wayima pawekha ukakayima pawekha ndiye kuti dzainawo dzikukhudzayi ndengati dzaina sidzikukhudza amene wakawina wangatione popeza zisankho zapita zija tinavoteredwe koma anawinabe ndipo panopa ndikukhulupirira kunena kuti zisankho zizika ifeyo tivotayi kuteko awinabe chifukwa amene anavotera chalipobe anafeyi mwayiona gemuyo ndiye mene ndayionera ineyo tikapanda kuti anthu awawa avoterane okhaokha ifeyo sasunkha kuteko atisiya kulayi mwayimva gemuyo nchifukwa chake ndabwera pano kudzakuwuzani kuti ndizoonadi pa 16 September paja tiyimira zisankho izizi tiyimira koma izizi ino ya SG ngati simutifuna kongresi vuto tilibeyi tikhala tokha iyi ndi ofa tikupatsani tokha ndi ofa kukupatsani kuti bwana ifeyo sikutiso ndikupangira izizi inuyo yayi ineyo ndi achabwera ndayenda nawo bwino inuyo ndayende nanu bwinoyo anyamata ino madolo kwambiri moti okondeka mavuto amene tili nawo inuyo mulishowa kuti ine sindimadziwa mavuto amene tili nawo ndikuwadziwa ndipo ndinako kulimbika mtima kuti amene angathese mavuto a constituency kunoko ndi ineyo ndipo ndinako kulimbika mtima kuti amene angathese mavuto a dziko lino ndi ineyo ndi achabwera chifukwa inenso kuti ndili muti ndi momo ndiye inuyo ndikakuwuzani kuti zinthu izi zimene tizionera ziyenda izizi tiziyendetsa bwino inuyo mundikayikire ndiye nadzibwera akuti tukanena amene uchawo asisi mwarofika po nditukane inuyo ndipo anthu angamabwere nkumandisokola kutero ku stadium analowa ija kumandisokola ineyo ndiyomweso ndamanga ineyo ground iji alowa momo koma nkumandisokola ena inu munankako nkumatoyimbira manja mwarofika pamewa asisi zona zimezonse bana msonkhano ndi wakunoko kuchikwawa North ndikupatsirani dekhani kaye tikunena izizi kuti inuyo mudziwe anthu akhoza makunamizani zona munthu onse anayankhulacha oti ndiwabwera siyakunoya nkumakuza nayo chomanika indi tsiru chomanika indi dzere ine ndidzere ne ineyo ngati ndi tsiru mesa utsiru waine mwenyacha ndinuyo chitsiru chichonse chimuno ache moti inuyo kutauni kucha ndikamabwera ngati inuyo simmandiwerenga ine I don't care andimawerenga anthu awawa chifukwa abale anga ndi inuyo anthu onsewa awa anandidziwatu chifukwa cha inuyo ndiye ndikukuwuzani kuti kapena mwamva kuti kumeko ndikugwira ntchitoyi mwamva kuti kumeko kuntchito sindikugwira bwino kweti mesa munanditumiza kumeko ndinu ndiye ndikukuwuzani kuti ofesi ija ndayiona bwino ndiye chifukwa tili bwino chifukwa tili bwino mukuyenera munditumenso ndikakhaleko mukandibwezako ndikalowako ndiye poti anandipasa ofesi ichakwerapi mukanchotsamo ndipitako pali phindu lanji ineyo mundiwinitse ndiye yeyo musamwinitse dziyenda kuteko lero ndabwera kudzakuzani kuti equation iyi masamu chizungu ineyo ndombeni manja equation chizungu cha masera
ndi chisungulu chimenechi. Ndendabwera udzakuwuzani lero kuti masamu awawa abalansa kale, tikuyang'ana mkulu yuyu chabwerayo kuti abalanse ndiye ukuku ndi ineyo. Mukuimva nkhaniyo? Ndimwere kwa madzi pang'ono. Msonkhano wangwathu bwana. Msonkhano uti apangira inu akuwuzani zimene zonso. Andi chifukwa chimodzi chimene tikunenera izizi ndikufuna inu ya General Secretary mudziwe kwambiri. Tikunena izizi chifukwa kuti ineyo posawerengera anyamata nonse mulukuku, azibambo nonse mulukuku, achakwera ndaenda nawo bwino kwambiri. Ena inu naende nanu bwinoyi. Ndipo munthu uyuyu utakhala naye bwino inu mukudziwa kukonsense kunoko abwera kafolo. Ena watu ngakongeresi kwa wanankeko ibwana uja. Mudziwa zimenezo? Kuteko kunoko abweranso. Timvakasha nayenso umumu abweranso. Koma ndikunena izizi chifukwa choti tikuyenera ineyo kuteroko. Ndikuyenera kuti ndigwire ntchito ndi achakwerachi. Chifukwa ntchitoyo ndayimva bwino, ngati inuyo mwandimva bwino, mwandimva bwino chifukwa kuti amakometsera ndi ameyi uyu ndalameyi. Mwayimva? Ndiye kuteko mukamanena ife timakonda oweni koma achakwera ayi kuteko ina balance equation. Ndiye ndisiye nitsanu. Ndikunena izizi kuti pa September panopa vote pamene mukundipatsa ifa kunoko vote tapanga kale bwana. Panopa tili ma vote 25,600 out of 34,000 amene ndapeza kale. Moti kunoko musanamizane olo inu yacho pani mutati mupeze shadow wanu aluza. Kuno siku libwino indafuta kopya. Nchifukwa chake mwafuse mashadonse akuvakasha umumu akufuna ngone kuti anayima zisango. Muntu chimwana ofisanga itengene ndiliboya. Aitenge ndakafa. Sizingathekeya. Koma ndimanena kuti nditsirize tsopano. Ifeyo ngati achikwano kuti chitukuko tichipeze. Atithandiza ndi Chakwera. Ndipo lero ndimafuna ndidzakuzeni inu abale anga awawa sakumvayi. Chakwera uja ndaenda naye bwino. Ndipo ineyo mukamandiona mudzimuona iye uja ndaenda naye bwino mkulu uja. Moti ena adzakuzanira isali bwino mwakuti inu munakumana naye. Mesa ndimakuzani ndini. Akakhala kuti isali bwino ndidzakuzaninso kuti mkulu uja wasintha koma pano pali bwino kwambiri. Mwayichi ndinayenda monsemu ndinakupezani m'maeriya. Tinapangana bwana. Ndikunena izizi tinapangana kuti chikakomera bwanawo ndiyende nawo. Ndiye ineyo ndikufuna ndiyende ndi achakwerawo. Koma kuyenda ndi achakwerawo ndiye iwo wali nchipani. Ife timapanga zawo kundukuyi. Ife ndiye straight forward. Nchifukwa chake kufikira lero zinthu zonse atipangira za SG ineyo nimapemphera kwambiri. Ndimalalika kale ndili nyamata nimayenda midzimu malalika moti ineyo nimadziwa mavesi kwambiri. Ndofuna ndikuze ni verse imodzi machitidwe atumwi 8 verse 36. Wina wake anakumana ni munthu ndi amamuzadza Yesu kumapeto kwache atakomedwa naye nkhani ya Yesu. Anamuza kuti akulu madzisi awa mungandibatize iyi. Mwaimva nkhaniyo? Bwana ineyo ndayenda ndi Chakwera ndakhala naye bwino. Mota SG ngati mukundifuna ngati mungandilole kuchipaniko ineyo kuteko lero zili ndinuyo. Koma ngati simundifuna nkhani dzanu. Chifukwa nkhani ndionena kuti tikuyenera kukambirana nkusana zinthu moona mtima. Ndi usabwino kumana kuti monse tayendera mu. Lero ndizina kuti akuteko ndikhala ndekha Achakwera tayimani kapo mukadzawo inanso mudzandirana. Ndi moyo bwino me? Ndizimene munandiuza ino zimene? Sititero. Kuteko lo mutandikakamisa kuti amene ndi mtukane si bwino. Takhala naye bwino. Ngati zili zimene zonso chabwino unduna analipatsa kuti nsire lero. Ngati silufuna kuyenda naye. Koma tizikhala ndondo ndife anduna kumbali kuti tira ndiyenda naye mchilungamo. Iya, si chilungamo. Moti bwana SG ndakulandira. Inuyo takulandirani kuno chikwa North. Chimene timafuna tiuzane ndi anthu ansonkhano mene nayitanitsa. Omwe niyo mmati mufuna mubwere. Kuteko kuthera panopa kwina kudzikadzana. Ngati mulibe dzonena nyamukani mudzika. Nkhani ili pano okondeka ndionena kuti khumbo lathu zitengera iwo ativomerezi. Akati kana tidandaula tiona chifukwa ifeyo bwana zisankho izi tawina kale. Ndipo masankho Achakwera uteko ineyo panopa ndamba kunjika pang'ono. Koma tinali ndi khumbo nati tiyende nanu. Ndipo sikuti tifuna kulowa MCP kuti tifuna maudindo anu hayi. Ifeyo ndokwanira. Ifeyo kuteko zathu zibwinobwino kukonsense kuno timakhaliramu palibe china tikufuna koma ifeyo tikufuna tichitukuko.
amene angatithandize ndi abomawo. Ndiye lero chimene tinayitanizana nchona kuti 16 September tima ndipo chikakomera makosanawo kuti fomera lero timira kongresi ndipo tiyawinitsa. Ino tikuwinitsani mukatilola ngati simutifuna dzanu chifukwa ku parliament kucha mmodzi wapita kale ndineyo kumene kuchako ma MP mwabwera zikomo kwambiri koma siti yanga iliko kale takonza kale kuchikwa North kuno. Ndikufuna ndilankhule ndinuyo ena akabwera ngudzanditukwana ineyo inu muli pompo musamavomerei inu mandidziwayi ena ontsa kuyimira mukwadzi wabwinobwino inu ineyo mukandinyoze lero si bwino. Koma nkhani imene timafuna kunena inali imeneyo titimiranso ndipo tikakomerana SG zili ndi inuyo tikhoza kuyimira MCP ndipo timafuna tilowe chipani tabweratu kwambiri tonse kuku moti kunoko maeriya tinawo onse tuchakuti amenewo kuleko ndabwera nawo mukatenga ineyo onse mwalandi ndima amene wawa ndifuna ndikuthokozeni nonse komanso ndikulandireni nonse amene mwabwera uku. Ambuye audalitseni kwambiri masukani msonkhano wathu ife achikwa North wathera ababa. Malawi Camera.